Misliš da je ovo dobar trenutak da joj se približim? Što ti kažeš? Slušaš me? A ja? Ne, oprosti, nisam te slušala. Malo je preglasna muzika, ne čujem. Što? Zar si ljubomorna? Ja ljubomorna? Da. Na koga? Na Vero. Vero? Koju Vero? Ne znam koja Vero. Najljepša cura na cijeloj pozornici. A? Ovo je ona. A, ta Vero. Samo sanjaj, Ramiro. Zašto bih bila ljubomorna na tu curu? Ozbiljno? Tvoj izraz lica govori suprotno. Na kraju smo uspjeli. Uspjeli smo nastupiti kao ekipa, unatoč svim našim razlikama. Stvarno to misliš? Riješili smo sve probleme? Ne, mislio sam na band. Ono što se događa na pozornici je jedno, a mi smo drugo. Pričali smo o tome, okej? Da, jasno. I ja sam mislila na to. Ovo. Idem ja dalje. Ajde, da. Ne diraj me. Dečki, ozbiljno vam kažem, stvarno ste bili jako dobri, rasturili ste, neću vas kazniti. Ali kako sam već rekao, energija uživo čini veliku razliku, samo to, kužite, jasno? Jasno? Da, ali bili mi blizu ili daleko, uvijek smo povezani. 3 riječi, sve je super, stvarno, baš je odlično. To trebate nekako očuvati, to je to. Zaboravite ostalo, vaš nastup je sada prošlost. Sad nam preostaje još samo jedna stvar. Slaviti, halo? Što da slavimo? Što smo izgubili? Što je? Niste ništa shvatili? Zaista mislite da su u glazbi bitne nagrade, pobjede i porazi? Dečki, ima i bitnih stvari. Pogledi, povezanost, ekipa, ono što je danas bilo. Stvarno vam kažem, pred vama je velika karijera. Probudite se i nastavite s probama, po mogućnosti svi na istom mjestu. Super, okej? Hvala, Dario, Ne, hvala. bez toga, ali jedan pljesak ne bi škodio. Zbilja ti hvala. Dobro, dosta sa zahvalama, idemo nešto pojesti i popiti. Imamo sendvič specijalitet kuće. Ja, odlično. Oprez! Samo naprijed, Može malo naprijed. mjesta? Jim, baš sam krenuo po tortu. Vidiš, ja sam najbolja konobarica na svijetu. Ne znam jesi li najbolja konobarica, ali znam da si odlično pjevala. Rugaš mi se jer sam izgubila. Ne, ma kakvi? Jim, to je pohvala. S tobom stvarno nema razgovora. A ne? A što je sad ovo? Pantomima? Znaš što? Moramo naći drugi način komunikacije jer ovo ne... Samo malo. Kažeš mi da sam glupa i da loše pjevam još nešto? Dajte ljudi, stanite. Molim vas, dosta. Morate li se uvijek svađati? Ona je počela. Ja sam joj rekao da je dobro pjevala. Ljudi, možete li nastaviti nakon što poslužite gladne ljude? Da. Molim vas. Pedro je u pravu, Ne mogu pomoći više. ću ti. Ne, dosta. Ne, slučajno Dosta. sam, ne, nisam te namjerno, slučajno sam... Dobro, onda i ovo moj slučajno. Ko je? Ovo.